Matteo. Parti, parti. Parti, parti. Dai, Teo. Dai. Dai, Teo. Dai, su. Fine combattimento. Vince ai punti all'angolo rosso Sancassani Matteo. Dai, Teo!